قرآني، قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء. آيات المولى تدفعني، تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين بمن سلك طريقه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. O hamdi, zahvala pripadinela samo Allaheske Zul Dželali wal Ikram. Neka oven o salavati hem o selami upral leskoro primeri, amaro manglo učiteli Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, upral leskiri časno porodica, upral ashabi hem upral sa odola so dživdinena, dživdinge hem ka dživdinena akale vozvišime porukenca, hem akaja dunja nane te mukhen nisar, osim sar muslimanja. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. But amendar, nažalost, taro akava umeti na džanena soj odova so čačipnaske nudinela o Kur'ani. Amare predcija denge but bari važnost e khena ukake. Denge but bari važnost, hem duri da maškari peste sine najšukar odola so pendžarela sine akaja nauka. Adaja vikinela pe esbabun nuzul, i pričina baši objava. So značinela i pričina baši objava? I pričina baši objava značinela deka o manuš pendžarela o than kaj so objavisarilo. I pričina soske tani objavimi hem i poruka so mangela te del odova ajeti. Sar so vakergja da o Šejhul Islam Ibn Tejmije rahimehullah, koj vakerela deka najšukar tano odova so najšukar pendžarela i akaja nauka, ov tano najšukar, soske isi le prednost anglo avera da. Soske ov više pendžarela hem džanela so nudinela akaja nauka, pendžarela o than kaj so objavisalili. O ajetija objavisalile ko trin načinija. Soske o Kur'ani na objavisalilo sar o Teurati Musaske taro jekh puti. Tuku o Kur'ani objavisalilo čekori po čekori, ili stapka pali stapka, ajeti palo ajeti. Hem agjaar prvo so objavisalilo ajeti sine i pričina nekaskiri so pučela. Isi but ajetija ko Kur'ani so počinena ve jes'eluneke. Sar na primer, ve jes'eluneke anil mehid, ve jes'eluneke anir ruh, ve jes'eluneke anil hamri vel mejsir. Hem ka pučen tut, hem ka pučen tut, hem ka pučen tut. Sa akava ajetija kova so počinena hem ka pučen tut, isi naredba, posle odova vakerela kul, vaker. Primer, ve jes'eluneke anir ruh, kulir ruhu min emrillah. Ka pučen tut baši duša, kul, vaker, i duša tani ke Allaheskoro džandipa. Isi but agjaar ajetija so kerena amenge lafi, hem so odova ve jes'eluneke, hem ka pučen tut, hem Allah azze ve dželle dela odgovor. Znači, prvo so objavingjola sine ajeti, objavingjola bašo odova so manuša pučena. Dujto so objavingjola ajeti tani pričina bašo nešto. Sar na primer, pričina so objavisalili o ajetija baši Bedr, tano te olesninen muslimanenge, deka Allah azze ve dželle ka pomožinel e umete melekoncar, te del len so, te del len kuveti, te del len sila. Hem agjaar but ajetija objavisalile za da te steginen e vernikengere kalbija, to jest te proširinen e vernikengere kalbija, hem te del len hrabrost te šaj te keren odova. Hem ajetija objavingjona, hem ajetija isto agjaar objavingjona sine za da Allah azze ve dželle anela piro šerijati, pire pravilija ki dunja. Sar na primer više koga formisalili država, Allah azze ve dželle objavinela e pejgambereske alejhi salatu ve selam o šerijati, sar zakoni, sar te dživdinen o vernike. Znači, akala tane jekh taro pričine sar sine objavingjola. Isto agjaar o Kur'ani objavingjola sine isto sprema nekola slučke so ovena. Sar na primer, koga o pejgamberi alejhi salatu ve selam Vikingja pire familija ko jekh brdo ili ko jekh rido, em vakergja lenge: So ako vakergjum tumenge deka palo akava rido isi o neprijateli ma džikerela te napadinel tumen, dali ka verujnen ma? Ola vakergje: Oja, ka verujna tut, soske tu sian amende poverlivo manuš. Tu sian amende iskreno. Tu sian o El Emin. Togaš o pejgamberi alejhi salatu ve selam počingja te opominel len baši kazna Allaheskiri, počingja te povikunel len te verujnen ko jekh Allahi azze ve dželle. Togaš Ebu Leheb postapingja grubo prema pejgamberi alejhi salatu ve selam, em objavingjen o ajetija: Tebbet jeda Ebi Lehebi ve tebb. Neka propadinen o vasta taro Ebu Leheb, em propadingje. Em akaja sura Allah azze ve dželle vakerela deka o Ebu Leheb ka ovel, em leskiri romni ka oven ko džehennem. Či jekh slučka anela odova za da Allahi azze ve dželle te objavinel nesavo ajeti. Jekh pučibe, Allah azze ve dželle objavinela sine ajeti. Koga mulo o pejgamberi alejhi salatu ve selam, but taro ashabija na tažisalen, vakergja, em isi jekh rivajeti, predanje kaj so vakerena deka vakergja jekh ashabi: Akana mulo pejgamberi alejhi salatu ve selam. Akana koj ka objavinel ajeti e pejgambereske sallallahu alejhi ve sellem, koga amende nešto ka mučinel amen? Koga amende nešto ka mučinel sine, koj akana ka objavinel, za da Allah azze ve dželle te odgovorinel amenge? Odoleske akala tane pričine baši objava, em odoleske amen o timi taro Resuleskoro suneti, hem me, tumaro phral Suhameti, odlučingjem ko akala izdanja so avena, voedno te zapoznajna tumen e porukencar, hem o pričine kote soske objavisalile o sure. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.